נאר ווייל ס'איז דאך ופקיעת השם חפצו, ס'האט דעם עולם סתירה, דארף מען דערהערן דארף דערהערן דעם עולם, דערהערן. דערהערן דעם עולם דארף מען דאך האבן בו סיבה, זאל עפעס האבן עפעס א שייכות, עפעס א דביקות, מ'דארף זיין קאנעקטעד מיט הקדוש ברוך הוא. מיט הקדוש ברוך הוא אפילו איינער וויל זיין קאנעקטעד מיט תלמידי חכמים קען ער זיין מיט אים בידידות ער זיך עפעס קענען לערנען אויך דארף מען רעדן מיט אים און מען רעדט און ער פארשטייט וואס יענער רעדט אבער איינער אז ער איז זייער ווייט פון יענע מענטשן ס'קען נישט ווערן די דביקות. מילא מיר ווילן עפעס האבן מיר ווילן דביקות מיט הקדוש ברוך הוא. זענען דאך דא די מדריגות אויף מדריגות און מדריגות, ווי קען מען זיין מיט הקדוש ברוך הוא אז מיט דעם וואס מען לערנט תורה, כי לקח טוב נתתי לכם, איך האב אייך געגעבן תורה, דאס אליין מאכט שוין דורש ממנה אינו יכול, דער עולם קען זיך נישט פורש זיין פון תורה, אבער וואו תורה איז, דארט איז הקדוש ברוך הוא, א איד האט תורה, איז אפילו ער גייט נישט אין גרויסע מדריגות, אבער אויב ער לערנט ווי מען דארף, האט ער גלייך הקדוש ברוך הוא. איך מיין, עוועריוואן ניד הקדוש ברוך הוא. איינער איז א חולה, זיכער האבן הקדוש ברוך הוא. אפילו א געזונטער מענטש. איך ווייס עס איז געווען א מעשה אין לעיקוואוד, רחמנא ליצלן, א געזונטער בחור, א יונגער בחור, מיטן לערנען, און אוועקגעפאלן אינמיטן לערנען, געזונטער בחור. איז א מענטש איז עפעס גאראנטירט אז ער איז יונג און געזונט מיינט אזוי ווי אז ער וועט שוין לעבן 120 יאר? נו, איך האב נישט קיין גאראנט אויף דעם. עס זעט דאך זיך אויס ווי יונגע מענטשן, געזונטע, אין איין מינוט נישטא. דארף דאך האבן הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, דארף דאך האבן הקדוש ברוך הוא זאל אונז רייניגן פון אלע מחלות, פון אלע צרות, פון אלע עקסידענטס, דארף דאך האבן עפעס א התקרבות מיט הקדוש ברוך הוא, ווילן דאך אלע האבן, יעצט גיין ארבעטן אויף מדריגות, ס'איז זייער שווער, זאגן מיר, דארף מען זען לערנען תורה. וויפיל א מענטש קען, דער רא"ש זאגט, אפילו א מענטש איז עוסק אין פרנסה, וספרת לגניך, דארף ער עוסק זיין אין פרנסה, אבער אויב ער ענדיגט די ארבעט אויף פרנסה און ער גייט לערנען, האט ער די מדריגה פון תורתו אומנותו, איז דער מענטש תורתו אומנותו. אחד המרבה ואחד הממעיט. ובלבד שיתקרב לשמים, דארף מען ברוך השם וואס האט געשאפן יעצט א כולל אין דעם געגנט, עס דארף דער עולם קומען, אפילו א נישט קיין מעמבער פון כולל, קומען דער עולם און מעיין זיין, נישט מער ניט לערנען אזוי ווי פון לכאורה'דיג, נאר מיט עיון אריינגיין אין א סוגיא און וועלן פארשטיין, מילא וועט נתקיים ווערן יגעת ומצאת תאמין, מיט ידיעה, וואס זאל ווערן דאס נישט קיין קנין מער ניט נאר פאר יחידי סגולה, תורה דארף זיין ומלאה הארץ דעה, די גאנצע וועלט דארף ווערן פול מיט תורה. זען טאקע דעם געגנט געמאכט א געוואלדיגע התחלה. אז די אלע יונגע בעלי בתים דאך ס'איז שוין דא די צייט וואס מען האט געענדיגט שוין דעם וספרת לגניך, מען זאל קומען און לערנען און אנדערע קענען זאגן אה אליין מיר פארשטייען נישט אזוי גוט, מיר שטייגן נישט אזוי גוט, ניין, מיר וויסן אזוי ווי די משנה זיך מייגע, מ'וויל פארשטיין לערנען, די גמרא זאגט אז א איד לערנט איז הקדוש ברוך הוא עומד כנגדו ומוצא סייעתא דשמיא, און ס'קען ווערן ממש יעדער איינער קען ווערן א גרויסער למדן, און ס'בייטן, זיין א טשענזש אויף דעם גאנצן געגנט. ס'איז אן אנדער רוח, א רוח פון אידן, ס'הייסט נישט א רוח פון ביזנעס, נאר מען לערנט נאר אלס מצוה, דארף מען לערנען, ער לערנט אלס גן עדן. נאר ווי מ'האט געזאגט, מחיינו באורך ימינו, ס'איז נישט מער קיין נוסח אין תפילה, און דאס איז טאקע אונזער חיות. מילא, יעדער איד וויל נאך לעבן, דאס איז די אמת'ע חיות. מילא, זאל מען טאקע מחזק זיין, סיי די כולל, סיי די בעלי בתים, און טאקע זוכה זיין. אזוי ווי אז צו תורה מיט יראת שמים, צו מלאה הארץ דעה, צום בורא עולם, אינו יכול, ובזכות וועלן טאקע ניצל ווערן פון אלע צרות, און מיר זען זוכה זיין ישועות ונחמות. אמן.